Shalom, mejuah-juah man banta kerina, bapa senina kami Mamre, i ja pa pe ringan bas paksa genduari. Genduari seh kita ku bas PA Mamreta secara virtual, sope lenga sibenaken renungen Mamre si seh man banta i bas paksa si sendah. Mari sipebulat ukurta, ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, mbue bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, sabap enggo iberekenNdu man kami gegeh, e maka banci kami megiken janah idah kami arah jabu kami sekalak-sekalak secara virtual perjumpan kami i bas paksa si enda. E maka ate kami guna megiken sada bagin i bas kataNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdulah, janah pakekenNdu anakNdu, serayanNdu si dem alu keterbatasen enda guna jadi perkakasNdu, guna mpeseh kerna kebenaren kataNdu. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina Mamre si bas paksa genduari bergabung ras kami i bas channel YouTube enda. Genduari bahan Pustaka Si Badia si seh man banta i bas PA Mamreta minggu enda terbuat i bas kitab Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 6, bagenda nina Kata Dibata. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh. Seksekilah datken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni, alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan. Jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Terjeng jenda si jadi palas renungenta. Senina Mamre, tema si seh man banta i bas paksa enda e me ngajarken kepentaren Dibata. Tujun PA-ta si tertulis i bas buku bimbingen PA Mamreta e me gelah Mamre meteh maka sada ngenca dalanna gelah anak jadi pentar, e me erkemalangen man Tuhan. Nginget salah sada tujun si pemena si lit i bas PA Mamreta i bas minggu enda, lit sada turah penungkunen man banta, tuhu kin, apakah memang benar-benar erkemalangen man Dibata e me banci erbahanca anak i tengah-tengah jabuta jadi pentar? Me bage. Melala kita mungkin lit penungkunen i bas ukurta bage. Genduari kita erlajar arah kitab Kuan-kuanen enda, kerna memang tuhu-tuhu i bas kita ersura-sura anak-anak i tengah-tengah jabuta pentar. Hal yang pertama, hal si pemena si harus siajarken man anak-anak i tengah-tengah jabuta e me erkemalangen man Tuhan. Engkai maka erkemalangen man Tuhan? Sabap nina i bas Pustaka Si Badia si jadi palas renungenta i bas PA Mamreta i bas minggu enda, e me soal Dibata sumber pengetahuan. Dibata adalah sumber pengertian. Bagi ndai nina i bas ayat si peenemken b, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Jadi, hal yang pertama adalah mengajarkan bahwa kepintaran dan pengertian itu berasal dari Tuhan. Kerina e sumberna i bas Dibata nari. Kita selaku Mamre i tengah-tengah jabu, genduari Melala rusur sibereken pengajaren man anakta i tengah-tengah jabu. Mungkin berbagai-bagai cara. Mungkin dengan cara, ya, memberikan fasilitas dan lain sebagainya. Tapi bas paksa enda hal si pertama si harus sibereken man anak-anakta guna ngajarken ia i tengah-tengah jabuta. Bagi nina Kata Dibata i bas paksa enda si pertama e me ngajarken Kata Dibata. Si pertama, ngajarken Kata Dibata. Kata Dibata e, e me berarti kerina isina ras kerina kebenarenna soal Kata Dibata. E me si pertama si harus siajarken, ngajarken kepentaren Dibata. Ertina tuhu-tuhu memang ngajarken kepentaren Dibata e, e me erkemalangen man Tuhan. Benar-benar ngajarken Kata Dibata, arah Kata Dibata. Senina Mamre, i bas paksa enda, melala genduari anak-anak i tengah jabuta mungkin ngenanami banyak gejolak-gejolak, banyak pengaruh-pengaruh i bas kegeluhenna. Terlebih i bas ia ndalani kegeluhen i bas paksa enda. Uga nge situhuna kita selaku Mamre banci ngajarken kepentaren Dibata, nandangi anak-anak i tengah-tengah jabu si mungkin genduari, ya, riahen kapna doni enda asangken Kata Dibata. Riahen kapna, ya, ras teman-temanna. Riahen kapna bergaul ras ise saja si jumpaina. Uga nge ngajarken anakta, selaku kita Mamre i tengah-tengah jabu, ngajarken anakta gelah tuhu-tuhu pentar i bas erdibata. Sabap i bas temata i bas paksa enda e me ngajarken kepentaren Dibata. Ngajarken kepentaren Dibata man anak-anak i tengah-tengah jabu. Misalna, berarti sada kesulitan kang man banta. Ertina si pertama si harus silakoken gelah banci kita ngajarken kepentaren Dibata man anak-anak i tengah-tengah jabuta, e me harus sieteh uga kin ertina erkemalangen man Tuhan. Bagi nina ndai i bas Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas paksa enda, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku." Kita pe selaku Mamre perlu denga nge segenduari sipelajari uga nge situhuna Kata Dibata enda. Adi enggo sipelajari, otomatis berarti enggo ka sieteh kai ertina. E maka, adi enggo sieteh, em siajarken man anak-anak i tengah-tengah jabuta ras man ise si lit i sekelewetta. Terlebih misalna, adi ngajarken anak bagi nina ndai, gelah Mamre meteh maka sada ngenca dalanna gelah anak jadi pentar, e me erkemalangen man Tuhan. Berarti mengajarkan anak erkemalangen man Tuhan adalah hal yang pertama kita selaku Mamre pe harus sipelajari lebe si lit i bas Pustaka Si Badia. Kita selaku Mamre lebe berarti secara langsung kita lebe harus megegeh i bas erkiniteken enda. E maka ngasup kita ngajarken soal kepentaren Dibata man anak-anak i tengah-tengah jabuta. Sipelajari lebe uga kin situhuna Kata Dibata nandangi kita selaku Mamre. E maka em siajarken man anak-anak i tengah-tengah jabuta. Ertina i bas paksa enda ngajarken kepentaren Dibata berarti mereken tuhu-tuhu kai si idatken kita arah Kata Dibata man anak-anak i tengah-tengah jabuta. Ertina terang senina si kelengi Tuhan Yesus Kristus, senina Mamre, japa pe kita bas paksa genduari, hal si pertama si perlu silakoken e me kai si idatken kita i bas Kata Dibata, berekenlah kerina, ajarkenlah man anak-anak i tengah-tengah jabu. Sabap e dalanna gelah anakta pentar. Mungkin kita selaku Mamre melala hal si enggo inanami kita. Terlebih-lebih kita selaku orang tua, tengah-tengah jabu, selaku Mamre, kita ngenanami kebingungen. Uga nge enda ngajarken anak-anak i tengah-tengah jabuta kerna kepentaren Dibata. Uga nge enda mereken tuhu-tuhu pemeteh ras pengertin man anak-anak i tengah-tengah jabuta, gelah tuhu-tuhu ndatken kepentaren Dibata. Sabap rikutken situasi bas paksa genduari enda, melala godaan, melala hal-hal si erbahanca anakta pe lanai diatena uga kin erdibata. Lanai diatena uga kin persekutuanna, kinersadanna ras Tuhan. Lanai ingetna uga hubungenna ras Dibata. E maka i bas paksa enda, selaku Mamre, kita isingetken Dibata arah temata enda gelah tetap ngajarken kepentaren Dibata man anak-anak i tengah-tengah jabuta. Uga carana gelah mbaci kita ngajarken kepentaren Dibata man anak-anak i tengah-tengah jabu? Si pemena lebe, si harus lit i bas kita selaku Mamre, selaku bapa si erdiate, si erpemere, e me si pertama, si harus lit i bas kita selaku Mamre e me kiniteruken ukur si lit i bas kita. Ertina, adi enggo meteruk ukurta, lanai siukurken si deban selain si mehulina nandangi anak-anak i tengah-tengah jabuta. Ertina, adi enggo meteruk ukurta mereken pengajaren man anak-anak i tengah-tengah jabu, e salah sada contoh nyata benar-benar kita enggo mereken cidahken kepentaren Dibata man anak-anak i tengah-tengah jabu. Sabap kita selaku Mamre pe, kita selaku bapana i tengah-tengah jabu, enggo idahna kita, "Oh, bapaku kepeken meteruk ukurna. Nggit ia rusur mperdiateken aku. Nggit ia rusur ngajarken aku kerna kata Dibata." Ertina, kita selaku Mamre harus tetap mereken pengajar alu meteruk ukur. Ertina melala kang kita selaku Mamre pe, lanai kita ngasup mengkontrol dirita i bas ngajarken anak-anak i tengah-tengah jabuta. E maka selaku Mamre harus lebe, sope langa kita mereken ngajarken kepentaren Dibata e, harus lit i bas kita selaku Mamre kiniteruken ukur nandangi anak-anak i tengah-tengah jabuta. Terlebih-lebih man kerina isi jabuta. Ertina i bas paksa enda hal si pertama gelah banci kita ngajarken kepentaren Dibata man anak-anak i tengah-tengah jabuta e me meteruk ukur. Selaku Mamre, melala genduari tantangen, melala genduari hal-hal si erbahanca kita banci terbawa situasi, terbawa suasana. Piahna kita lanai meteruk ukur, enggo kita meganjang rukur, bahkan selaku Mamre pe. E maka i bas paksa enda hal si pertama, gelah ngasup kita, gelah banci kita ngajarken kepentaren Dibata man anakta, meteruk ukurta selaku Mamre. Japa pe kita, kai pe dahinta, uga pe bayakna kita, kai pe situasi si genduari si inanami kita, kenikmaten kai pe kerina. Si pertama, tetaplah meteruk ukur i bas ngajarken kepentaren Dibata. Si peduaken, senina Mamre i japa pe bas paksa genduari, gelah kita banci ngajarken kepentaren Dibata man anakta, e me si peduaken, e me arah pengeranata. Ertina, arah pengeranata selaku Mamre memang harus kin dem alu kelemahlembutan, dem alu kesabaran, dem alu tuhu-tuhu kebijaksanaan. Jadi, labo selaku Mamre arah pengerana si ngerana alu sembarangan. Labo selaku Mamre si ngerana uga gelah enggo bage, lang, la banci. Tapi selaku Mamre si erkiniteken, si peduaken memang harus arah pengeranata pe teridah memang tuhu-tuhu kepentaren Dibata. Kita selaku Mamre, sabap anak-anak i tengah-tengah jabuta, labo ise pe si inenna. Tapi kita nge selaku bapana si jadi contoh man bana. Ertina arah pengeranata selaku Mamre pe, kita enggo ngajarken kepentaren Dibata enda. Ola kita rusursa melasken kata si la erguna man anak-anakta, man ise pe si lit i bas jabuta. Ola rusursa kita erbahanca maka isi jabuta megi kita ngerana pe enggo kitik ukurna. Arah si e pe teridah kita ngajarken kepentaren Dibata ntah lang. Janah si peteluken, si harus lit i bas kita selaku Mamre, gelah banci kita ngajarken kepentaren Dibata, e me perukurenta. Perukurenta e, e me sudut pandang, cara berpikir. Cara berpikir kita selaku Mamre dengan orang-orang yang lain, dengan orang-orang yang tidak beriman. Kita sebagai Mamre dengan orang-orang yang bahkan tidak beriman itu berbeda cara pandang, berbeda cara berpikir, termasuk mengajarkan anak tengah-tengah jabuta. Uga kin cara pandangta kidekah enda, uga kin kita kidekah enda rukur ngajarken anakta i tengah-tengah jabuta. E pe harus sieteh, gelah memang tuhu-tuhu banci kita ngasup ngajarken kepentaren Dibata. Arah perukurenta pe, Teridah kita e cidahken kepentaren Dibata ntah lang. Apai nari anak-anakta i bas jaman genduari enda, melala nge situhuna pentaren ia ngasangken orang tuana. Apai nari termasuk makeken teknologi perkembangan jaman i bas paksa genduari. E maka arah perukurenta enda pe, uga kita ngukurkenca ngajarken anakta enda, em teridah. Ertina, teridah kita tuhu-tuhu ngajarken kepentaren Dibata ntah lang arah perukurenta. E maka, si peteluken, si peempatken, setabi, si peempatken, si seh man banta i bas paksa enda, e me ngajarken kepentaren, gelah ngasup kita ngajarken kepentaren Dibata man anak tengah-tengah jabuta. E me arah perbahanenta. Perbahanenta artina apa yang kita lakukan dengan selama ini, apa yang kita lakukan. Artina arah perbahanenta e teridah tuhu-tuhu kita ngajarken kepentaren Dibata ntah lang. I bas paksa genduari melala kal anak-anak i tengah-tengah jabu, bage pe, ya, kerina si lit i bas jabuta, termasuk ndeharata misalna. Melala kal genduari enggo terpengaruh i bas perkembangan zaman. E maka kita selaku Mamre, salah sada cara si efektif kal guna ngajarken kepentaren Dibata, e me arah perbahanenta. Arah perbahanenta nge teridah uga kita selaku kalak si erkiniteken tuhu-tuhu ncidahken kepentaren Dibata ntah lang. Ola kari perbahanenta e cidah rusuren cidahken hal-hal si la menggambarkan Kristus bas dirita, tapi rusuren nge ncidahken hal-hal si negatif, si la mehuli nandangi kerina si lit i sekelewetta. E maka senina-senina Mamre, lit empat hal si seh man banta i bas paksa enda soal uga kin ngajarken kepentaren Dibata nandangi anak-anak i tengah-tengah jabuta. E maka harus enda tetap siajarken alu meteruk ukur, alah meteruk ukurta, ngasup kita arah penggeranata pe teridah kepentaren Dibata, arah perukurenta pe teridah kepentaren Dibata, arah perbahanenta pe teridah kepentaren Dibata. Terjeng jenda si seh kata Dibata man banta, man kerina senina-senina Mamre i japa pe ringan i bas paksa genduari. Tuhan Dibata si masu-masu kata enda. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. Kami selaku Mamre, Bapa i tengah-tengah jabu, enggo seh kataNdu man kami bas paksa sendah. Lit piga-piga hal si ialoken kami, Bapa, gelah kami tetap ngasup ngajarken kepentaren terlebih-lebih man anak-anak i tengah-tengah jabu, rikut man kerina isi jabu kami. Bereken kami kiniteruken ukur, Bapa, gelah kami tetap ngasup ncidahken kepentarenNdu arah pengerana kami, arah perbahanen kami, rikutken pe arah kerina perukuren kami. Pasu-pasuNdu kata si enggo seh man kami bas paksa enda, Bapa. Bujur isehken kami man baNdu. Reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.